Ini adalah keyboard yang aku beli dari PT Nintendo, yaitu Keychron K2. Keyboard ini memiliki bentuk yang compact dan minimalis dengan perpaduan warna abu, hitam, dan sedikit warna oranye di bagian escape. Untuk boxnya sendiri berwarna hitam dan ada gambar keyboardnya juga yang berwarna hitam, tapi bisa dilihat dari angle tertentu saja. Untuk bagian bawahnya tidak ada apa-apa, dan di bagian belakang terdapat gambar keyboard dan spesifikasinya. Untuk isi boxnya kita akan mendapatkan layout keyboard, busa, keyboardnya sendiri, keycaps tambahan, dan keycaps cooler. Untuk keyboardnya sendiri aku sudah keluarin dan sudah aku unboxing saat pertama kali datang, dan rasanya pertama kali megang keyboard ini tuh enak banget. Oh ya, PT Nintendo merupakan distributor resmi Keychron yang ada di Indonesia. Untuk keycaps tambahannya kita diberikan untuk Windows karena layout default dari Keychron itu sendiri yaitu keycapsnya dari macOS. Dikarenakan keyboard ini kompatibel untuk kedua OS tersebut. Switchnya di sini menggunakan Gateron Brown yang tactile namun tidak terlalu berisik seperti Gateron Blue. Untuk suara dari Gateron Brown itu sendiri seperti ini. Keyboard ini memiliki ukuran tactile dengan 84 keys tanpa numpad, dan di bagian samping keyboard ini terdapat tempat colokan kabel power. Ada switch untuk memilih OS Mac atau Windows yang terserah itu kalian mau pakai yang mana, dan ada switch Bluetooth off dan kabel. Untuk kabelnya udah bisa dicabut pasang dan kabelnya juga udah braided. Dan keyboard ini juga mendukung koneksi wireless dengan Bluetooth 5.1 dan bisa terhubung dengan 3 device sekaligus. Untuk backlightnya sendiri aku pesan yang berwarna putih karena aku nggak senang sama sekali sama RGB. Untuk framenya di sini aku beli yang plastik, tapi ada juga plate yang dari aluminium. Menurutku untuk harga yang ditawarkan oleh Keychron sudah sangat worth it, walaupun ada beberapa bagian yang aku nggak suka, salah satunya framenya yang ketinggian, jadi kita memerlukan armrest bagi kalian yang nggak suka keyboard yang terlalu tinggi. Selebihnya keyboard ini nyaman-nyaman saja saat aku gunakan dan itu balik lagi ke preferensi masing-masing. Dan sekian.